Espera, que no hace falta que saques tantas. Para. Jolín. ¿Qué? ¿A probar? Va, Irene, va.